Sam 121. Toupa ei hon humbittu. Tangte lamah ka mit ka suan tou dinga, koi akipanin ahia panpihna a hong tun ding? Hon panpihna tuh Toupa, lei leh van bawlpa apan a hong tung ding hi. Aman na khe kisuan a phal kei dinga, nangmah chingpa a lusu kei ding hi. Ngaiin, Israelte chingpa a lusuin a ihmu sam kei ding hi. Toupa nangmah chingpa ahi, Toupa na nitaklam a nang hon liahpa ahi. Sunin nisa in a hon hai kei dia, zanin leng kha in a hon sun sam kei ding. Toupan hoihlou chiteng apan a hon ching dia, na hinna a ching ding hi. Toupan na pawt leh na lut a ching dinga, tua kipana tangtawnin.